Hola chicos, ¿cómo están? Yo soy Kona y hoy vamos a hacer la quest Sustos en el Parque. Y pues nada chicos, antes de comenzar denle like, suscríbanse y compártanlo, que así comenzamos con lo que es el video. Y pues bueno, ¿qué es esto? Y pues bueno, más que nada es un prerrequisito para lograr lo que es historias raposianas para no dormir. Entonces chicos, sin más preámbulos, vamos a comenzar. Aquí como pueden ver está una foto de Wina y Fen y pues nos da pues una serie de información. Le decimos que nos interesa mucho. Sustos en el parque. Historia de pociones para no dormir. Ok, vamos a darle clic en seguir. Para este voy a tomar el TP de aquí. Y pues bueno chicos, sin más preámbulos, vamos a comenzar entonces. Ok, vamos con Wenifen. Para hablar con ella en el callejón Aurum. リスナー、心霊現象に興味があって私のとこに来たんだよね。ちょうどよかった。実はさっきの配信で撮った動画の編集が終わったところなの。これで証拠を見せられる。動画を見る前にあんたに聞きたいことがあるんだけど、あなたは幽霊や鬼の存在を信じますか？ Pues supongo que le diremos que no importa lo que yo piense, tu mensaje. それはそのラフで人気の配信者たちの動画タイトルを真似したの。そうすれば視聴者の目を引くと聞いたから。さ、おしゃべりは終わり。Sirve bastante bien ese truco. これが昨日水炎で配信した時に起こった心霊現象だよ。みんな、ケイちゃんは今ラフ一怖いって言われてる心霊スポット水炎に来ています。お願い、チャンネル登録とグッドボタンでケイちゃんを励まして。ここは最近よく変なことが起きるよ。ボロ、私を守るって言ったじゃん。ムンキ拳法じゃ見えないことは起きれないよ。え、今何か通らなかった？大丈夫？私がいるとか見えない。この後、私とスーちゃんは水炎を追い出されちゃったんだけど、あんたは大事なところに気がついた？ Oye, pero qué buenas animaciones, ¿eh? Wow, me encanta. Porque al final está grabado con tercera persona. ああ、それは編集。少し編集したの。何が起こったのかはっきり伝えるためにね。それより、一番肝心なのは。よく見て。この問題の対処に来たのは地行使でも運気軍でもなくて獣王使の半眼だったんだよ。あ、no puede ser。スーちゃんは最初水炎に幽霊が出るって話を信じてなかったんだけど、半眼が現れて、要するにあの人たちが水炎に現れたのは戦士を揺るがすような大事件があったからに違いないってこと。Pueden atrapar fantasmas. そうそう。これで私はマーケティングアカじゃないって信じてくれるよね。ところでお姉さん、少し時間はあるかい？どうかな、二人だけで水炎を探検してみるというのは。今度こそ真相にたどり着けると保証しよう。Déjame pensarlo. Vamos a cazar, vamos a cazar. あんたに会った時からこういうのに向いてると思ってたんだ。それじゃあ行こう。Listo, ¿no? Con esto comienza Sustos en el Parque. Ok. Bueno, para esto tomamos el mapa. Tomamos STP. Pabellón Similigna. Ok. Por el momento todo se ve, se siente normal, así que no le veo ninguna dificultad por el momento. Bueno, ya está. Listo, ¿no? Uah, ¡macra! Nanka,
がりから誰かに見られてるような気がする。ねえ、水苑に幽霊が出るって噂は聞いたことある？ Supongo que no。 任せて。各地を巡る配信者として私もいろいろ下調べしたんだ。ちょっと待ってね、動画の説明を探すから。すいすいたる線香、ぼうぼうたる常備。水苑はもともと古族の職人によって作られた園林道展であり、同胞たちがくつろぎ詩を書き宴を楽しむ場所であった。以下500文字は省略。30年前の北条戦争で古族の飛行士の精鋭たちは総出で戦い、多くの死傷者が出たと言われている。そして人々は自発的に水苑の古民塚に足を運び、死者に哀悼の意を表したという。その結果、水苑を訪れる人は少なくなり、笑い声もほとんど聞こえなくなった。時が経つにつれ、水苑では鬼火が目撃されたり、どこからともなくすすり泣く声が聞こえてきたりするようになった。だから泉州ラフの住民の間で水苑には幽霊が出るって噂が広まり始めたの。¿Y quién escribió todo eso? ここだけの話なんだけど、文章は紫苑先生に書いてもらったんだ。ちゃんと専門的に聞こえるのも全部紫苑先生のおかげ。幽霊の噂なんて眉唾に聞こえるかもしれないけど、今回獣王氏の人間が介入したのは紛れもない事実だからね。それじゃこの先は何かあったら迂回して進むようにしよう。幽霊はともかく、半眼にあったら確実に追い出されて今回の旅が無駄になっちゃうから。さて、説明も終わったことだし、早速出発しよっか。あ、足元に気をつけてね。Bueno, vamos a continuar la quest con Winnie y Feng, ya que, pues, no sé, siento que es la oportunidad perfecta para utilizarla, entonces ya está. Y, pues, como podemos observar, es nuevo mapa, entonces, pues, ya está. ¡Wow! Aquí hay una atmósfera fea, y podría ser bien en el video. Ok, seguimos avanzando. この写真をサムネイルにすれば審査に通るかな。¿Qué le damos? 私みたいに静かにゆっくり歩いて。Casi llegamos ya. ちょっと待って。前に誰かいるみたい。迂回しよう。¿Qué? ¿Y atacamos? ¡Ya! ¡Masaka, anta ga anna ni tsuyoi to wa omowanakatta! Demo, kono hito tachi tte koumuin nan da yo ne? Futari de jinmon sareta toki no tame ni iiwaki o kangae nai to. Ojo. ¡Ya! Bueno, podemos esquipearlo, no pasa nada. Vamos para acá. Listo. Tomare. Yo, mate. Chanto se explicaré. Omae tachi, nani mono da. Naze koko ni kita. Tadachi ni taiho suru.ni modo, toca pelear. Si se ha entrado en el área de la ciudad, se ha detenido y se ha detenido. No hay excepción. ¿Se ha entrado en el área de la ciudad? ¿Cuándo se ha convertido en el área de la ciudad? Ah, ok. Bueno, está bien. Yufu Buben, sagari nasai. Kono futari ni akui wa nai. Ha! Hangan-sama.ねえ、見た？このお姉さん、顔が青白くて目がうつろ。もしかして幽霊なのかな？
中央市に所属している以上、私のことは死人と思ってもらって構わない。私の替え名はカンア。半眼としてコウ・サ・ケイ・モンの支部のうち最後を担当してる。だからあなたたちのことも何も知らないわけじゃない。ケイナイフン、種族の民、無職。先日、運気軍の師匠と一緒に水苑に入り込んだ。え？無職？いやいや、私は大道芸人で、時事ネタを探してる配信者だよ。少なくとも、まともに仕事してるから。それからそっちは。Me llamo Kona. 請求列車の乗員、新作府の客人、運気軍を手伝い、剣木の災いを鎮めた同盟の友人。はじめまして。私は中央市の半眼で、フォフォっていうの。フォフォ、あなたも中央市の半眼なのですから、もう少し勇気を持って発言してください。聞かせて、ケイナイフン。ここに戻ってきた理由は何？理由は特にないっていうか、ただしばらく更新してなかったから、心霊関係の動画を撮ろうと思ってきただけで。泉州には幽霊などいないと言ったはずです。泉州の住民である以上、そのような迷信に惑わされ、いたずらに噂を広めてはいけません。でも見たんだもん、鬼火が飛んでキーキー笑ってるところ。それにスーちゃんだって。あのケイナイフンさん、ちょっと説明が難しいんだけど、あれはあなたが思ってるような幽霊や妖魔じゃないの。ケイナイフンさんは今故郷の伝説を泉州にも当てはめちゃってるんじゃないかな。あのいたずらをする者は採用って言って、すごく危険なエネルギー寄生物なの。本当？信じられない。採用？何それ。あ、わかった。泉州では幽霊のことを採用って呼んでるんだね。そういうことだよね。やっぱり尻尾に出てきてもらうしか。尻尾。はいはい、聞こえてるっつーの。うっせえな、まったく。俺様は人間に飼われた珍獣じゃねえってのに。尻尾。俺様が採用。お前が幽霊と勘違いしてる存在だ。これで分かったか。分かったならさっさと失せな。Hello, anything. はあ、変な人。心霊現象を撮影するために来たはずなのに、いざ本物を見たら大騒ぎするなんて。深呼吸。ケイちゃん、冷静になって。深呼吸。こちらの尻尾様とおしゃべりさせてもらってもよろしいでしょうか。うっせろっつっただろ。お前に付き合ってる暇なんかねえんだよ。幽霊じゃねえ。ファンタスマタンマレオカド。それ以上喋ったら全員食ってやっからな。二人とも怖がらないで。口ではこう言ってるけど、尻尾はベジタリアンだから。半眼様、この炎団子は一体何なの？一般人に危害を加えない保証はある？何か対策は？それに
どうして半眼様がこんなものを身につけてるの？会うべきものにはあったでしょう。半眼には他にも仕事がありますので、フォフォ、二人を送ってあげてください。お姉ちゃん、怒らないで。お姉ちゃんは普段から任務で人と接する機会が少ないから、ここは私に任せて。ちゃんと説明すればこの人たちも自分から帰ってくれると思う。今の水炎の異常はいくら私たちが隠そうとしても注目されるのは避けられない。ここでこの二人を乱暴に追い払ったところで、きっと諦めきれなくて後で戻ってきちゃうだろうし、その時今日みたいに運よく私たちに会えるとも限らない。大丈夫、私に任せて、お姉ちゃん。 OK, son hermanas ellas dos entonces. 二人とも構造士の増加航路が壊れたことは知ってると思う。そのせいで航路の中に封じられていた西洋という妖魔が逃げ出してここに潜伏してるの。獣王氏は今それを追って捕らえるよう命令を受けてる。だから早くここから離れてほしい。これはあなたたちの身の安全のためでもあるから、質問があったら私に聞いて、できるだけあなたたちの好奇心を満たしてあげる。でも質問に答えた後は秘密を守っておとなしく水炎から離れ、二度と戻ってこないって約束して。話のわかる半眼様、ありがとう。聞いたらすぐここを出ていくって約束する。因果殿の六次として全知全能とまではいかないけど、あなたたちの好奇心は満たせると思う。さあ何でも聞いて。¿Qué son exactamente los Eliabus? 歴史の分類によると、西洋は天外から来たエネルギー、parásitos energéticos originarios del cosmos。形をした向かって飛ぶ虫かな。ただ西洋にとっての熱源は他でもない感情を持つ生き物の思想なの。Que son peligrosos. 西洋は知的生命体に寄生して宿主の経験を糧に感情を味わうのが好きだから、西洋は少しずつ宿主の神経系に根を張り、その内なる欲望や弱点を利用して妄想天道に陥らせ、人を操り人形のようにもてあそぶ。そして宿主は西洋の言いなりになる。私たちはこの乗っ取られた状態を脱者と呼んでる。ここまで来ると寄生された人の頭の中にはもう過去の自分じゃなくて、自分と似ているようで全く異なる西洋しか残ってない。やがて宿主の体は西洋によって燃え尽きた薪のように消耗していくの。Entonces, Kola también es peligroso. おい、小娘。持ってなんだ、持って。俺様が一番危険に決まってんだろうが。尻尾は、カンア様の手で、私の尻尾に封印されたの。だから、他の人に危害を加えることはない。厄介なのは、西洋は肉体を持った生き物じゃないから完全には滅ぼしにくい点だから、増加航路が治るまで獣王氏はこの肺炎に速形退社陣を設置して妖魔たちを閉じ込めようとしてるの。 OK, pues creo que ya está。 見ての通り速形退社陣はまだ未完成で、逃げた西洋も全部は回収できてない。ここはとても危険だから、半眼のフォフォにあなたたちを遠隣から連れ出してもらう。全部は回収できてない。それって先週の他の場所で起きた心霊現象も西洋と関係があるかもしれないってこと？半眼様、私は耳が早いから何か役に立てるかもしれない。必要ありません。関係者以外、今すぐここから立ち去ってください。その、そろそろ行こっか。 Pues bueno, aquí nos dejaron, ¿no? Que hay soldados, está Hania,
podemos hablar con ella, pero pues, primeramente vamos con Huohuo. Among Us. Bueno, aquí está. Huohuo. Nerviosa. あちこちで迷惑かけてるって聞いて、ちょっと怖くなっちゃったの。でも私、二人のことはちゃんと水苑の外まで案内するから、このくらい私にだってできる。この程度のこともできないならさっさと仕事を辞めて屋台でも出した方がいいかもな。うん。あなたなんかに取り憑かれてなければ、私だって小さな屋台を出して平和な生活を送ってたんだから。もう出発していい？ Vamos. Ya iko. ¿Pero qué? ¿No saben que tenemos poderes o qué? Fofo, shippo o yonde issho ni shashin o totte mo ii? Kienai-hun-san, ima wa koumu-chuu da kara. ¿Qué? Shizuka sugite, dandan kowaku natte kita. Shikkari atashi ni tsuite kite ne. Henda oto shita yo ne? Y dale con el fantasma. Estamos bien. Saki wa Kienai-hun-san no sakebigoe ni chotto bikkuri shichatte. Tokoro de Kienai-hun-san wa Kienai-hun-san. Masaka. Ok, vamos a buscar a Gwenaifen. Supongo que podemos ir por este lado. Ok. ¿Por aquí? Kienai-hun, ¿doko? Fofo, shikkari watashi ni tsuite kite. Primera vez que se escucha la voz. Bueno, de las pocas. Mazui, Fofo made inaku natteru. Épica. これは鏡？不気味な感じがする。いや。Épico, buen lore, buen lore. 水煙の中、いや、何か違うような気がする。とにかく先に進んでみよう。Bueno, para este vamos derecho. Vamos al norte. Giramos. Ok. Vamos para ese punto. ここの道、何かの幻覚で歪んでるみたい。Ok, vámonos derecho. Izquierda. ここでは全ての道が謎に包まれている。さあ迷子ちゃん、ここから離れたくて仕方ないんでしょ？それなら私のところにおい。
Vamos pues. Omae kara tokubetsu na nioi ga suru. Omae. Suien no ochiba wa sasayaki. Hono wa naki nagara oshiete kureta. Aru kyoudai na nikutai ga chikazuite iru to.その体からは元老と戦った気配がするとも言っていたけど、お前が元老を追い払ったやつだったなんて、いい、強い、お前の存在を感じるだけで美味しくて震えが止まらない。あ、OK。味見してもいい？一口、ほんの一口でいいから、早くお前を味わいたくてたまらないんだよ。OK、とかペリアル。普通の気候じゃないの？もちろん、私の意のままに踊る駒に過ぎない。あー、le hizo la posesión a los monstruos. Wow.戦いでお前の生きる意欲はかきたてられた。それを招待状にしてしばらくお前の体に取り付かせてもらおうかな。Quédate quieto, no causes problemas. お前落ち着いてるね。ふわふわしたお菓子みたい。なんだかこの体は自分のものじゃないとでも思ってそう。お前、なんでそんなにのほほんとしていられるの？それに、お前の体の奥底にある、それは一体何なの？太陽？うわ、熱い！まあいいか。あまりここに長居はできないから、しばしの協力関係ってことで。二人で仲良く過ごそうね。私のことはフエンと呼んで。私はここから出たいだけだから、お前を傷つけるような真似はしない。今の状況を説明してあげる。先週人はお前が遭遇したことを気打症と呼ぶの。そのまま進み続けても何の意味もない。だから私がお前を助けて、ケイエンが仕掛けた現象迷宮から脱出させる。その代わり、お前は私が獣王子から逃げるのを手伝う。お互いに助け合って、誰も借りを作らない。どう？ Tengo que elegir. ¿Quién es Furinox? 見ての通り、私はここの主じゃない。この迷宮を仕掛けたのは別の採用で、名前はケイエン。残念だけど、お前を助けられるのは私しかいないの。ケイエン。Está bien, esto solo es una asociación estratégica. Va. 悪くない。お前は物分かりがいいんだね。お前を尊重して、この体を勝手にもてあそんだりはしないから。目的を果たしたらすぐに出ていく。さあ、もう一度あの主婦の小人たちを見てみて。今なら次に進む方向がわかるはずだよ。 OK、ムニェコですね。主婦の小人たちを探して。あれは半眼のお友達が残した余計な手がかりだからね。私を信じて。私もお前と同じでここから出たい。お互いに利用し合う仲なんだから。私を信じなくても構わない。どっちにしろお前は私を振り切れないしね。はい、ピコ。
Bueno, vamos hacia este punto. Izquierda aquí. もっと気を配りなさい。あっちに神人形がたくさん。きっと半眼のお友達が残してくれた手がかりだろうね。あ、ver。わかった。この視界話本が現象明鏡に現れたのには理由がある。話本の中にここから脱出するためのヒントが隠されてるの。覚えられなかったらもう一度見てもいいからね。 Okay. Bueno, vamos a avanzar por aquí. Quebramos uno. Dos. De hecho, ven que no tienen flamas las demás, entonces pues ya está, ¿no? Abrimos la puerta. Ok. Bueno. Pues sí, supongo que para acá. Solamente hay una entrada, entonces. Ok. Bueno. ¡Hala! Bueno, voy a decirle que sí. あの半眼の小娘は放っておいて 2人でここから出よう。 Que vamos con Huo Huo. エピカ。ケイナイフンさんを見かけなかった。まだ見つかってないの。もしかして何かあったのかな。せ。もう探さなくていいんじゃない。今頃はケイナイフンも西洋に食われてるだろうし。<笑> ah, tomó mi cuerpo, épico. エピカ。生体は人体の中で最も操りやすい筋肉なんだ。エピカ。あなたならきっと手口を見つけられるよね。お願い、私も連れて行ってください。見てらんねえな。獣王子の半眼ともあろうものが。 人に助けを求めることしかできねえのかよ。尻尾だって私は半眼に向いてないって知ってるくせに。獣王子で働いてれば少しずつでも勇気が湧いてくると思ったのに、やっぱりダメなものはダメなんだ。ああ、これ知った。この役立たずが。 なんでこの俺様がお前なんかに封印されたんだ。いつも威張るばっかりで、今日なんて一緒に罠にはまっておいて、一体どっちが役立たずなの。 Estoy casi seguro que va a volver a hablar, a ver qué dice. ついてきても無駄。私はあんたを残して。 Ya sabía. Yo no dije eso. ¿Realmente?
たみたいな出来損ないでもハンガーになれるなんて本当に笑わせる。ay, qué malo. Oi, oi, いい加減にしろ。こいつをバカにしていいのは俺様と半眼だけだ。わかったか？ん？いや、なんだ？同類の匂いがする。Por no por el fantasma。てめえ、不縁か。操り人形の体に隠れて腹話術とか、相変わらず雑魚にふさわしいやり方だな。はあ、ロール。ああ、おかしい。面白すぎて本当に笑える。てっきり航路で苦しむ運命から逃れたものだと思ってたのに。まさか大西洋両舷の一番過激な断片が。泣き虫な小娘の体に封印されて番犬として働いているなんて。あ、いやいやいや、それも違うか。今のお前は番犬ですらない、ただの尻尾だもんね。尻尾尻尾尻尾。調子に乗りやがって、さっさとその小娘の体から出ていけ。さもないと俺様が食ってやる。あんなれ。いやー、怖ーい。なんてね。今のお前は、その半眼の体から離れることもできないんでしょ？そいつを丸ごと飲み込むことも、逃げることもできない。しっぽ様、おかわいそうに。くそったれ。おい、泣き虫、早くなんとかしろ。七死人さん、この四方を体に貼って。西洋は短期間で人間の体を完全に支配することはできない。ああ、すけ、para eso eran。あれ、パンゴ。さっさと慰めてやれ。こいつの鳴き声、途切れ途切れの蚊の羽音よりやかましい。OK, parece que ya me lo quité, porque aquí está Cirrus. Cola. Dice: habla con Jojo y consuélala. Bueno, ya está. Jojo. Ay, pobrecita.あなたみたいな優しい人が、あんなひどいこと言うわけないって分かってる。きっと、あの西洋に取り憑かれたせいだって。でも、一言も言い返せなかった。私は昔から臆病で、恥ずかしがり屋で、尻尾に取り憑かれてから、私の人生はずっと悪夢みたいだった。学生時代なんて、いつも、なんで尻尾に火がついてるのって聞かれてたし、人混みの中を歩いてると、ずっとスポットライトを浴びてるみたいに目立っちゃうし。全部俺様のせいだって言いたいのか？あの時、おとなしく俺様に食われてりゃ、そんな風に悩む必要もなかっただろうが。それから中央市に入ってみたら、みんな変な人ばかりで、やっと自分の居場所を見つけられたと思ったの。でも中央市の仕事は危険すぎる。毎日毎日いろんな化け物や悪党と戦わなきゃいけない。私本当にこの仕事に向いてない。もし生きて帰れたら、中央市に辞表を出そう。ああ、いけさ。西洋を怖がってる人に西洋を
抑えろなんてどう考えてもおかしいもん。本当にごめんなさい。私あなたの力になれそうにない。Lo estás haciendo bien, Jojo. Kita, daro. Wakattara mou naku na. Omae wa yaku ni tatsu. Mochiron, omae ga nokoshita kami ningyou mo na. Yatte ranne. Moshi ore sama ga jiyū ni ugoketara, sokkou de fuen no kuzu o kutte, omae mitai na nakimushi mo maru nomi ni shite yaru tte no ni.残念だね、しっぽ。お前も私も、もう昔とは違う。あの頃の力が残っていれば、この元凶どころか。これを作った慶円さえ、一口で食べれたのに。あの頃の力？あれ？しっぽ、その泣き虫、お前の過去について何も知らないの？小娘。人間が集まる場所を探すはずの西洋がどうして今この寂れた水苑に集まっているのかわかる？の、飲み会とか。What is this? 千年前、この水苑は大西洋両元とある将軍が激闘を繰り広げた場所だった。Una batalla épica.航路は砕け散り、西洋は逃げ去った。かつて両元を構成していた西洋の断片たちは皆再び将軍と戦うという悲願を胸にここに戻ってきたの。あの戦いは天地を揺らした。両元は変幻自在で水と炎を操り、山を砕いては雷を落とし、あの将軍と互角に戦った。Yo también aquí como que hubo un empate. ¡Mochirón! Juoshi no kiroku ni yoruto, Ryōgen wa Tōgyō teiu shōgun ni chōkai shita koto ni natteru kedo. Sōrya, ningen no kiroku wa shōgun no kōseki bakari tataeru ni kimatteru janai. Zannen nagara.大西洋両元は無数の同胞たちから力を吸収したにもかかわらず、人間の狡猾さを甘く見たせいでその将軍に惜敗しちゃったの。その戦いの後、再び形を作ることができなかった両元はバラバラの異なる断片となって散らばり、増加航路に封じられた。でも、bueno. 何事にも例外はある。しっぽ、お前は脱走して自由になったと思ってたけど、まさかこの小さな狐娘に調教されてるなんてね。本当に笑わせる。調教じゃねえ、落ちぶれた時に偶然この小狐に出会っただけだ。運が悪かっただけだっつうの。小さい頃、ラフの片隅で星の息の炎を見つけて、私、かわいそうだなって思って、その炎を自分の尻尾に乗せてあげたんだ。No manches, casual. なのに尻尾は私を食べようとしたの。間一髪のところで現れた半眼たちのおかげで、なんとか命拾いできたけど。お前なんざ腹の足しにもなんねえっての。食べるってのは少し大げさじゃねえか。それから今日までの間、どんなに後悔して涙を拭いてきたか。きっとあの頃は頭がおかしくなってたんだ。絶対そう。面白い。でも尻尾の思い通りにならなかったのは残念。
そうでなければこの小娘の体を借りて両元みたいに先週で大暴れできたのにね。Ah, ok. ¿Por qué los elevos quieren desafiar al general? ¿Diyu? ¿Nande? ¿Diyu ga hitsuyō nano? Mottomo rashii riyū ga kikitai nara. Está encerrando los elevos en una jaula. Oh. ¿Kono riyū de nattoku dekiru? Motto kantan de sotchoku na riyū ga kikitai nara.私たちは将軍と戦って先週人の腕を確かめてみたい。ただそれだけ。私たち採用一族はもともとのんびりした生き物だったの。でもお前たち人間に触れたことで人間性の病にかかった。ああ、けさ。全部人間のせい。どこまでも強烈な感情と欲望を持っているから。私たちは二度と純粋で汚れのない状態には戻れなくなった。だから私は自由を取り戻したい。天外に帰りたい。ねえ尻尾、断片たちと再会するのも一生尻尾でいるのも嫌なら私と一緒に空の彼方へ帰らない？口じゃみせんだな。悪者、何か企んでるなら諦めて。尻尾は獣王子の半眼に封印されてるから逃げられないの。もちろんあなたも逃げられない。うわあ、うちの扉が勝手に開いた。エイブ君、何ビビってんだ。ちょうどよかったじゃねえか。ほら中に入ってみるぞ。ここにもさっきと同じ和本が置いてある。ここの謎と関係あるのかな。Libro? ¿Dónde? Ah, ok, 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 ok. 一緒に歩いてくれる人がいるとちょっと落ち着く。正直足が震えてうまく立てないの。 Ok. 帝球様のご加護を。帝球様のご加護を。Ok, para este vamos aquí en medio, abrimos tesoro normal. Ok, ahora por aquí buscamos pues esto, ¿no? Como que el fragmento de Heliobús. Vamos para acá. Hablamos.どうやら礼儀というものを知っているようだ。中へ入るがいい。Invitadas de honor. OK. 見て、扉の向こうに鏡がある。Ahí es donde entramos, ¿no? Se supone. 引き込まれた時も同じ鏡があったような。Sí. その声、フォフォですか？こちらへ来てください。どういうこと？エピカ。Pues es Hania, ¿no? Ok, a ver, investigar. Fofo, ¿cagami no naka ni iru no desu ka? Yatto mitsukemashita. Setsui-sama. Ah, Sueji, bueno, sí, casi lo mismo. Nomikomarete shimatte. Tonikaku kiyo tsukete kudasai. Atashi, mada Kenai-fun-san o mitsukerarete nai n desu.どこに行ったのかわからなくて。まずはあなたたちをそこから出すのが先です。さあ鏡を通ってこちらに来てください。ここは水煙の上空。やった。おや、鏡がいっぱいだ。もしかしてesta ilusión está cambiando, dice. その通りだ、小娘。この場所は絶えず変化してやがる。俺らの脱出を防ごうとしてるんだろうな。OK。でも、きっとこの鏡の中に
脱出できる出口があるんだよね。みんなで一つ一つ見てみよう。Bueno, vamos para este lado. Ok. Suyen no jokyo wa dondon waruku natte imasu. Naze mada dete konai no desu ka? Moshikashite naka de nani ka atta no desu ka? Kono kagami no mukou ni iru no wa honmono no setsui sama mitai. Honmono no? Tsumari genkyou no naka ni wa nisemono ga iru toyukoto desu ka?Chan, chan, chan. El Heliobús intenta engañarnos. Fofo wa watashi no koto o yoku shitte imasu kara. Honmono ka nisemono ka no kubetsu mo tsuku deshou. Ok. Moshi watashi ni miwakerare nakattara. Ima wa jibun o shinjiru shika arimasen. Sa. Y atravesar el espejo. Y ahora hay talismanes. Bueno, vamos para acá en medio. Ok, ¿cuál es la relación entre la juez Hueyi y la jueza? Pues son hermanas. Hermana, sí. Ok. La escolta alma su ojo es ébil y diligente. Ok, el decreto del ascenso. Dice, ¿cómo logró Jojo convertirse en la jueza de la comisión? Pues se supone que dice que sí es buena, ¿no? No tengo más preguntas. Vamos a atravesar el espejo. Ándale. Ok, vamos con el primero. Fofo. ¿Qué opinas sobre la personalidad de Huo Huo? Zainin o taiho suru hangan toste, okubyou na seikaku wa shokumu taiman ni hitoshii. Anata tachi ga genkyou kara hanareta nochi. No suena propio. No tengo más preguntas. Pues no, voy a investigar otros. Ok, en medio. Fofo. Sobre ella, ¿no? Es una habilidad que todos los jueces deberían poseer. Ándale. Pues no. Otro. Vamos para... aquí. Ok. Literal. Ok. Tiene sentido. ¿Qué no es real? どの鏡の中の節意様も私の知ってる節意様じゃなかったあのクグツハンガンは俺様を買いかぶったことも油断したこともねえしなそれに節意様とは長い付き合いで彼女は私が臆病だってことを知ってるけど私を厳しく叱ったことなんて一度もなかった。チッ、獣王氏は気にしてねえのに、お前が勝手に気にしてるだけじゃねえか。俺様の足でまといにならない限り、お前が臆病だろうがなんだろうが、俺様も気にしねえけどな。アンダレ。しっぽなあ。Amigos por siempre. Lo que ha dicho es bastante acertado. Genkyou wa atashi tachi o ashidome shiyou to shiteru. Demo
際限なく自分の境界を隠せるわけじゃない。Una caja, me imagino, ¿no? O algo así. あそこの浮遊島の上に鏡があるみたい。ちょっと遠いけど。Aquí está. あ、私、はい、つくばって進んでもいいかな。Tiene que ser ese sí o sí, ¿no? しっかりしろ。¿Qué investigar? 泣き虫が本当にこの道を通れるとはな。こんだけの年月が経ってようやく成長したってことか。フォフォ、早く通ってください。これが最後の鏡です。あ、後戻りはしたくないけど、まずは私についての質問をしてみよう。¿Qué opina sobre la personalidad de Jojo? この鏡で間違いない。Dale。私たち、水園に戻れたんだよね。無事に戻れて何よりです。どうやら獣王子の今日の運勢は悪くないようですね。節衣様、無事でよかった。ここに来るまでの間。何か問題はありませんでしたか。Ay, me poseyeron, ayúdame. さすがハンガン様、警戒心が強い。事情は分かりましたが、今は不縁の心配をしている場合ではありません。水炎はさらに強力な作用によって元凶に引きずり込まれ、沈黙に向かったメーサたちとも連絡が取れなくなりました。フォフォ、もし私とカンアでその妖魔を抑えることができなければ、その役目はあなたが負うことになります。お前が、私には無理です。節衣様やカンア様みたいに腕が立つわけじゃないし、戦う時は隣で震えてることしかできないし。そんな風に自分を卑下しないでください。西洋は別の西洋に憑依された肉体を奪うことはできない。Bueno, sí. これは半眼としてあなたの絶対的な人です。はい、はい、はい。A mí también me han poseído. ¿Es ventaja también? そうですね。ただ、フォフォは長年訓練を積んでいるので、あなたよりも西洋に対する心得があります。Pues sí. ですから、あなたたちがこのタイミングで無事に戻ってきたことに対して、獣王子の運勢は悪くないと言ったのです。聞いたか、泣き虫、しっかりしろ。今ここにいる獣王子の連中の中にお前よりできる奴はいねえ。 Bueno. 西洋は獰猛ではありますが、血肉への渇望から逃れることはできません。だというのに、あなたは今まで妖魔を抑え続け、正気を保ちながら38年間獣王に仕えてきました。あなたはすでに立派な半眼。もっと自分に自信を持ってください。 OK。 この点においてはどの半眼もあなたには及びません。妖魔を抑える、私は尻尾を抑えられてません。Ay, Tomodachi. Dochiraka toyo to Tomodachi kana. Épico. Y en Sundere el lobito. Sipo. Watashitachi mitai na chiisana danten ni wa mou ryougen no chikara nante nokotte nai.
小娘に簡単に制圧されてもおかしくないんだから、もう強がるのはやめたら。お前は黙ってろ。はあ、剣炎は強いですが、あれをいくつかの断片に分裂させることができれば沈黙も可能かもしれません。いい算段だね、ハンガン様。せっかく盛り上がってきたことだし、私も策を出してあげる。まずは広い場所に移動しよう。例えばあそこの円楽亭とか。Escuchemos el plan de cierros. Vamos a colocar a Tingyun, Kafka y Dan Heng. Yo creo que con esto pues queda bastante bien. Ustedes también. El rey Liogen y el rey. Ok, simplemente para acortar un poco el video, pues lo único que haremos es pues provocar a Furinox para que salga y peleemos con él, ¿no? Se supone que Cirrus dice que pues es demasiado fácil de provocar. Entonces, pues nada, vamos hacia este punto. ¿Qué? Épica. ケイエンの話から察するに、外の名詞たちは全滅ってことか。役に立たねえな。Pues sí. つまり、これから仲間たちと戦うことになるの。クグツにも思いやりの心があるの。お前たち、あのケイエンに勝ちたくないみたいだね。西洋から見たらこんなの単なる取引なのに、同族だろうと仲間だろうと、勝利さえ手に入るならできないことなんてない。あら、どっちにしろ今から覚悟しておいて。敬遠の駒、お前たちの同僚と戦うことになるんだから。はあ、あなたたち二人に渡したいものがあります。こちらへ来てもらえますか。 Ok, dice habla con Sueji y piensa en una estrategia. Bueno, あなたもフォフォもケイエンと戦う前にこれを受け取ってください。これは構造師が作った宝器、蔵月の瓢箪。獣王師が手を加えたもので、本来は西洋を閉じ込めるために使おうとしていました。剣炎に操られている名鎖と戦った後、この中に分裂した西洋を封じることを忘れないでください。それから、フォフォは半眼になって日が浅いので、まだ経験と鍛錬を積む必要があります。それと、剣炎に操られている名鎖たちに対しても、どうか手加減してあげてください。シッポ、これから危険な敵に立ち向かうから、シッポも力になってね。へえ、お前強気なことも言えんじゃねえか。足さえブルブル震えてなきゃ信じるところだったぜ。言わないで、私だって必死に勇気を振り絞ってるんだから。半眼なのに今まで七死人さんの後ろに隠れてばかりで、節医様が言ってた西洋に取り憑かれてる人はもう脱射されないって。だから今度は私がみんなを助ける番なの。やれやれ、小娘に空気を入れられて膨らんだ風船にでもなった気分だ。おい、ぼさっとしてないでさっさと行くぞ。フォフォ、からくりの身ではありますが、私も一瞬恐怖を感じました。
節衣様も怖いんですか？はい。いとも簡単に命を操る妖魔を前にすると私は怖くなる。もう妹と一緒にいられなくなるのではないかと。節衣様も七死人さんも怖いんだ。私ちょっとほっとしちゃった。そろそろ行きましょう。今から手分けして剣炎に取り憑かれた傀儡たちを撃破していきます。あの愚かな西洋が気づく前に蔵月の氷炭に全ての西洋を閉じ込め鎮圧しなければ。それって即刑大蛇人を使うってことですか？はい。即刑大蛇人の中心で陣を起動しますので、完成したら請求台で落ち合いましょう。わかりました。Bueno, vamos para este punto. Bueno, aquí vamos. Listo. Avanzamos. ¿Qué es lo que se ha hecho? ¿Por qué se ha hecho tan fácil?強ければ強いほど平気で相手を見くびるもの。だから弱さが生きる道になることもあるの。 OK。 助けて、尻尾。さっきの伊勢はどこに行っちまったんだ。¿Qué ha pasado? Bueno, seguimos avanzando. Y cuando veamos a pues un enemigo, pues lo vamos a sellar. Muy importante tocar estos TPs para que...podamos viajar ya desde este punto, ¿no? Bueno. Que atacamos. Épico. Bueno, vamos para la izquierda del mapa.Por aquí. Avanzamos. Activamos TP. Y listo. Únete con Hueji.釣られていたメイサたちは私が倒しました。あまり傷つけないように倒すというのはなかなか面倒ですね。あなたたちの方はどうでしたか？はい、ケイエンの短編はほとんど閉じ込められました。ならあとは蔵月の氷炭の中にある短編を即刑大蛇人に陳腐するだけですね。剣炎の力は剥ぎ取りましたので、もう水炎のもろもろに影響を与えることもないはずです。この氷炭綺麗。もしかして先週のお宝？ケーナイフンさん気をつけて。陣に近寄りすぎるとめまいがするかもしれないから。平気平気。私こんなに近くで獣王子の大魔道具を見るの初めてなんだよね。ファーファー、その女を近づけるな。おー、está poseída。おー。
緒に両元の意向を再現しよう。オーマイガー。オーノー。半眼の皆さん、邪魔者を排除してくれた上に太陽の断片まで集めてくれてありがとう。お前の体から出ていくって約束したでしょ、コーマちゃん。I will keep my promise. Oh no! They're stealing the power of the other Yuyobai! With this strength, I will be defeatable! Ok, aquí básicamente tenemos que matar a... Pues, ah, exacto. A todos estos enemigos, ¿no? Ok, vamos a empezar con... Pues sin vivir tu lunares, supongo. Vamos a gilear a Tingyun. Bueno, sí, ¿no? Se gilea varios. Ok. Ya está. Un poquito de aquí. Una ultimate. Sí, básicamente tenemos que matar a los enemigos para bajarle la vida. Wow. Ok. Gileamos a Invito Lonae. Ya está. Buena, buena. Ok. Ok, cuando el enemigo hace eso, adelanta las acciones. Entonces, muy importante cuidarnos de eso. Voy a gilear. Sí. ¿Qué ha pasado? Yatsuba Amarini Mooku no Sayo Kyushu Shimashita. Cochira no Tai Lyokuna Tsukiruma de Tatakata Tostemo. Batastachi ni Kachime wa nai de shou. Kachime wa nai to wa kagira nai. Sayo wa yugo shita toki ni kinpo ga kuzure yasuku naru. Kore wa yatsu ga itta koto da.どうすりゃいいかわかるよな、フォフォ。OK? でも。ビビってんのか?俺様がいなくなれば、お前は夢の生活ができるようになるんだろう。もう飽きちゃった。あら。つまらないコマども、お前たちもこっちに来たらどう?勝てないからってズルでした。できそこないが、おいシャキッとしろ。倒せない。お前にはまだまだ俺がいるじゃないか。困りました。
Bueno, pues parece que igual no podemos hacer nada. Ah, nos quitaron un personaje. Ya no tenemos al juego. Ojito. Bueno. Igual, yo creo que lo ideal es sacar Ultimate primero. Ultimate aquí de Tingyun. Ultimate de Kafka. Ok, bueno, ahora sí ya tocaría pelear, vamos. Listo. Wow, qué épico. Bueno, ahí va. Hola. Omega. Se le regresó. Omega. Ok, va a estar apareciendo de vez en cuando. Está bien. Ok, pues, Ultimate. Y ahora sí, yo creo que... ya está. Ok, hora de bufear a... Duncan. Ultimate. Igual. Ok. Épico. Voy a terminar con este. Ok, vamos con Dangeon Lunae otra vez. Ultimate. Casi. Ya sé, es papá. Lo papearon al pobre. Con todo, con todo. Ya está. ¿Ah, sí se murió? Fofo, ¿itai dou natta no ka? Hanashi o kiite miyou. No, Fofo. Ándale. Shippo. Ay, qué sad. Ve al callejón ahora, me habla con su Shang. Bueno, vamos por acá. Tepe. Pues bueno, aquí está. Su Shang. Daitai no koto wa ikan de Kei-chan kara kiita yo. Yokottara anta kara mo kuwashii hanashi o kikasete moraenai? Okay. Sí, me imagino que iba a ser algo así. Oh my god, ¿con eso termina la quest? ¿Entonces sí se murió? No, qué sad. No, gente, parece que sí se terminó. Ay, no, qué triste, sí se murió. Bueno, chicos, la buena noticia es que con esto ya podemos activar el evento y ya podemos comenzar, ¿no? Que eso, pues, más después lo voy a hacer para, pues, que se lo pasen fácilmente y consigan todas las recompensas, no se preocupen. Y pues nada chicos, eso es todo por mi parte, espero que esta guía pues les haya servido como siempre, y nos vemos en el próximo video. Adiós.